Гармолзаводка кэллибит. Дьокуускайдааҕы куораттааҕы үүт собуота. Онно бүгүн интервью ылыахтаахпыт. 1933 сылтан үлэлиир. Поставкалыыр маҕаһыыннарбыт диэн 800 кэриҥэ буолар. Холобура, бу бэйэбит киэнэ диэн өйдөбүл суох. Бу сахабыт сирин киэнэ диһэр. Манна же химиянан оҥороллор, онно восстановилар дии санаабытым. Ол туһунан кыратык кэпсиэр Онтон булунна школьное молоко диэн тахыахтаах. Уонна оҕо аһыырыгар, кыра оҕолор аһыылларыгар диэн детская молочная кухня. Пармезан. Да, 19 ый суттаммыт, выдержкаламмыт. Ээ, да, 19 ыйда. Почти 2 жыл, да? Ол иһин дьоннор понятиелара сыыһа понятиелаахтар. Сухой аахатын арааһынай хуруйаллар бытта. Ой, ол баруһугуттан туора туохтан эрэ бу гармалзавод оҥорор, ханна эрэ китайскай диэн. Кытайга оннук үт сох. Үтүө күннэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиги биир олус кулгаахха баар тэрилтэҕэ кэлэн олоробут эрээри биһи иһигэр туох оҥоһулларый, хайдах оҥоһулларый диэн бука диэн бары билбэт буолуохтаахпыт. Мин бу соторутааҥҥы ылла эмиэ билбэт этим. Бу манна хайдах туох оҥоһулларын, хайыырын онтон биһиги кэлэн олоробут Молочный дождик диэн бары бэккэ билэр фирмабытыгар, хас биирдии маҕаһыыммытыгар барытыгар аһаан сиэн олорор аспыт оҥоһуллар сиригэр билигин биһи ол офигар олоробут уонна биһигин бүгүн кэпсэтиэ-ипсэтиэ Татьяна Васильевна бу гармонзавод маркетинговай салаатын салайааччыта буолаан. Салайааччыта да? Салайааччыта буолаан. Старший маркетологпын аха. Старший маркетолог диэн аҕа маркетолог диэн буолар. Аҕа маркетолог диэн буолар буолар. Билигин бу биэриигэ үчүгэй баайтык кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит, туох хайдах оҥоһулларын билиэхпит, эһиэхэ да ыйытыктар бааллар, ол ыйытыктартан миэхэ да бааллар. Ону хоруйдары ылыахпыт уонна биһиги хайаан даҕаны экскурсия сылдьыахпыт, иһигэр туох хайдах оҥоһулларын көрүөхпүт, истиэхпит. Баһаалыста Татьяна Васильевна бэйэн тускунан кыратык кэпсээ. Хантан төрүттээххиний, бу үлэҕэ хайдах кэлбиккиний, туох буоллай, кэллэ бардай Дорооболорун, мин аатым Татьяна Васильевна, мин бэйэм Мээх Хаҥаластан Павловскай бөһүөлэктэн төрүттээхпин. Манна куораттааҕы үүт собуотугар маркетологынан үлэлиибин. Реклама, туохха дьоҥҥо туох таһаарыы диэн буолардан телевидение иин өттүн мин эппиэтинэстээхпин. Вообще маннык бу иһин таһын билээн кэпсиир буолан иһин таһын иһин образнайан билээн буолла ди бу гармозавод кин туох туох продукция оҥоһуллар Так, бастатан туран туох диэхпин барамын куораттааҕы үүт собуота икки бренднаах Молочный дождик уонна Якутянка диэн уу. 1933 сылтан үлэлиир. 91 саастаахпыт быйыл. 91 саастаах. 91 сылы быһа үлэлээтибит. Төрдүн кэриҥэ продукция таһарабыт. Кисломолочный, уонна молочный диэн. 200 киһи үлэлиир сотрудник кэриҥэ бар. Уонна Бэйэбит маҕаһыыннарбыт суохтар. Мантан заводтан тутатына кэлэннэр ылан атылаһан илдьэ бараллар. Поставкалыыр маҕаһыыннарбыт диэн 800 кэриҥэ буолар. 800 кэриҥэ. 800 кэриҥэ маҕаһыын поставкалыыр. Уонна бюджетная организациялар эти сүүс. Тугунан контрактын договорынан эйтен олороллор диye. Туох 400 төрдөн продукциятын да? Төрдөн продукция. Төрдөн араас араас продукция, онно холобура туох-туох киирэр маннык бу биһиги сии олорбут холобура туох баар туох баар буолуон сөбүй? Үүт, түөрт араас үүт, алта жирнаһынан араарабыт. Уонна восстановленный питьевой диэн арахсар. Питьевой диэнтэн уже бэйэбит туохпут буолар буолла дии. Үүппүт хатастан, диетологыттан кэлэллибит үүтү питьевой диэнинэн барар. Восстановленный диэн туох бороһуок үүттэн, натуральный бороһуок үүттэн. Аха. Уонна Оннотон туох кефир, кефир сыырдар бааллар алта кэриҥэ сыыр уонна кисломолочный продукцияҕа уопсайынан кефир, ряженка, бифида кефир игин диэн арахсан бифацил бифацил аха. Өрүүтүн бифацил иһээччибит Олус минньигэс. Бэйэм бу студент ардахпыттан өссө куорка көһөн кэлэппиттэн наар бифацил иһэбин. Икки хүүс киһи үлэлиир. Бу улахан туохха барыта икки хүүс улахан кыылай дэриэбинэ үлэлиир эбит диэн. Ону бу сылдьаммын көрөбүн сөп бу офистара туохтара үчүгэй баай таһымнаах ону туох-туох бу үлэһиккэ туох баарый удобствоҕа бу үлэһит үлэлииригэр туох үчүгэй баарый? Туох үчүгэй баарый да то биһи үлэһиттэр полностью ТК-нан ылаллар, трудовой кодексынан туох барыта төлөнөр. Бэйэбит спортивный заллаахпыт. Бу манна? Аха, онон туох спортивный заллаахпыт. Холобур, столовайдаахпыт, икки сылга биирдэ туох төлөнөр, баран ханнара сынньанан кэлиэхпитин сөп. Икки сылга биирдэ, аха. Оннуттан уопсай барта поддержка бөҕөтө баар буоллаҕа дии. Столовой кэпсээр, мен столовой истэн барабын наһаа хайаат. Столовойдаахпыт. Столовойбут планна хастарда күн аайы үлэлиир. Уопсайынан завод буолан 24 час үлэлиир буоллаҕа дии. Туох киирэрий да. Онтон 105 окобойы тэрилтэ бэйэтэ төлүүр. Онтон былаана эбии былаана бэйэн элбэҕи иһиэххин баҕарар буоллаххына бэйэн төлүүгүн. Туораттан кии кэлэн киэн аһаабат манна. Мин киэн аһаабыппын үлэһиттэргэ туспа менюлаахтар, ол менюларын сыаната эмиэ олус киһи хараҕын үрдэр мөһөх биэҥҥэ манна баһаамы ыһыахха сөп да оттон куоракка атын иһиггэ мөһөх биэҥ кофе дэспэккин Ох буоллаҕа дии. Кофе дэспэккин. Этэргэ дылы первое, второе. Мучное. Оннуттан туох медиктаахпыт. Хасарда бэйэтэ уопсайынан көрөр, истэр туох биэрэр. Ону үлэҕэ ыытар холобур. Хасарда аайы кэлэннэр водителлэрбит иин кэлэннэр медицинскэй туох көрдөрөллөр, биэрэллэр. Ону квиток ылан бараннар, көрдөрүнэн бараннар бараллар. Холобура бу ас оҥоһуллар сиригэр ирдэбилэ улахан баай буоллаҕа дии. Ону хас биирдии үлэһит холобур хаса да кэлэрэ оччоҕуна контроллааһын кэлэр. Контроллааһар. Контроллааһар, холобура кини Производственниктар. Кини ыдьуу буолааны киириэхтаах. Хоох буоллаҕа дии. Ол оннук үчүгэй баай контрол, билин экскурсияҕа барыта көстүөҕэ дии. Туох хайдах үлэлиирэ уонна хайдах туттан хаптан сылдьаргыт. Туохха былырыын Екатеринбурга үөрэнэ сылдьаммын то соһуйбутум аҕай хэп туох то соһуйум да бэйэм билэ хаҥа өйдүү саныы дьон буоллаҕа дии. Туохха маҕаһыыннарга пастеризованный үүт атыллар. Сроктара 70 хонуктаах. Ону буоллаҕына мин хардара кыратык кыһыра санаабытым. Кыһырым да, кыһыйа кыһыйа санаабытым. Бу биһи саха эрэ өбүгэлэрбит астара биһиэнэ буоллаҕына бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата олох үүт, тунах аһынан аһыахтаахпыт диэн олоробут. Онно маҕаһыыннарбытыгар барыта били үксэ порошковай, бэйэбит үүппүтүттэн молочный дождик бар, уонна барыта кэлии үүт диэн. Барыта кэлии үүт. Ону буоллаҕына бу билэрдии то молочный дождик уонна фермерское подворье туох диэхэ кыратык туох барахпытын диэтэ Богород Богород буолар кыратык нападение оҥорбутум видеоны көрбүтүн ол видеоны көрбүтүн аа онтон кэлин өйдөөн бар мин холобура бороһугу олох били химия дьаһанар этим буоллаҕа дии бу чопчу химия уонна манна же химиянан оҥороллор уонна восстановилар дии санаабытым ол туһунан кыратык кэпсиэн да Бу бороһуок хаттах кэлэри дуу хайдаҕый дуу хантах хайыри? Уопсайынан бороһуок үүт диэн булана туох ити биһи Татарстан иин диэн холобур улахан регионнардар бааллар дии. Олор буллаҕына үүттэрэ элбэх буоллаа дии кинилэр. Элбэх баай үүтү ылан бараннар итинник улахан танкердарга олорон укутан бараннар высушивают, нууччалыы эттэххэ. Хэп ол сушката буоллаҕына порошок буолан тахсар. Ол ону дьэ буоллаҕына били оҕо үүтүгэр били хатаан ийэ хатаан эмтэрбэт буоллаҕына оҕо үүтүгэр ананар уонна дьон иһэр үүтүгэр диэн араарыллар. Оннук тарҕатыллар. Ол оннук ол оннук атыылааннар билигин манна туох кэлэр буоллаҕа дии. Ити барыта биричиинэтэ холобура бу гормозавод бэйэтэ бороһуок үүтү атыылыан баҕарарыттан буолбакка Объем суоҕуттан. Объем суоҕуттан була. Уонна биһи туохпут булаана региоммут олох ыраах баар буолар. Хатан манна үүт натуральный маннык уунан үүттүнэн кэлбэт. Кыайан кэлбэт. Кыайан кэлбэт. Ол иһин булаана тугунан порошковайынан кэлэр. Ону буллаҕына бу сен объемҥу паара буллар холбура оннук даҕаны үүккэ такыахха эбитэ буоллаҕа дии. Элбэх баара буллар. Ону били маарын тугун хас барыһан били үлэлии турар диэн били мааны кэпсээбитин дии бэйэбит кэпсэппиппит эмиэ кэпсэтэр буоллахпыт диэн ону ону кэпсээр били төһө объемҥа бу морганзавод үлэлии олорор хас барыһыҥҥа диир курдук Уопсайынан үүт собуота 6 эрэ бырыһыан үллээн турар. 6 эрэ тохтунан 100 бырыһыан үллээбэккэ турар. Холобур, үүт элбэҕэ эбитэ буоллар, натуральный, бэйэбит бэйэ үүппүт элбэҕэ эбитэ буоллар, 100 бырыһыан үлэлиэтэ. Тоҕо диэри бу Валентина Илларионовна эппитин курдук, Сэбиэскэй Союз саҕанаҕа 100 тоннанан этот переработкалаан үллээн турдаҕа дии. Оннук элбэх үүтү. Ол тугунан тохтоон турар буоллаа дии. Билигин 6 тоннары бырыһан үлээн турар. Ото осен харахха да барагаллар. Бу мин ол туһугар үллэһэтибин. Биһи бу тыа хаһаайыстыбатын сүөһүтэ олох бу үөһэттэн бу салаасканы барахпыт курдук ахсаана олох түһэ турар. Тохтообокко эрэ. Ол барыта эппит даҕаны үүппүт даҕаны аҕыйыы турар буоллаа дии. Ол иһин билигин биһиги үчүгэй үүт таһаарыытыгар холобур үлэлээтэхпитинэ бу конкуренция суох диэхпин баҕарабын. Холобур элбэх киһи буоламмыт даже бу 100 100 500 тэрилтэ хаһаайыстыба тэриллэн ынахтары аҕалан үүт ыатаҕына. Ол үүт барар кыахтаах. Барар Буолбатта. кыахтаах. Ол үүтү холобура эһи контракт түһэрсэн бараҥҥын мин холобура билин хотон туттуохпун сөп 100 төбөҕүн. Уонна бу 100 төбөттөн хас биирдии ынахта 5 тонна ыахпын сөп. Уонна эһиэхэ кэлэммин контракт түһэрсэммин, ирдэбилин барытын толорон бараммын, эһиэхэ туттарыахпын сөп буоллаҕа дии. Документациятын, ирдэбилин, анализтарын тугун бар. Билин хас тэрилтэтин тутаҕыт үүтү? Так, түөт улахан тэрилтэ бар, экофермалар, уонна улаанна алта ИП кыра малокомплектный пункт деннер. Малокомплектный пунктар диэн. Онтон объем үрдэтэр туһугар туох эмэтэ салгыы былааннар хайылар да? Холобур, предприятиебыт бэйэтэ 2029 сылга дылы былааннаах. Ол былааҥҥа буллаҕына үс улуус көрүллүбүтэ. Малокомплектный пунктары арыйарга диэн. Горнай улууһа, Нам улууһа уонна эмиэ Хаҥалас. Хэп, ону кыра-кыралаан саҕалыахтаахпыт диэн. Харчыта эмиэ туохтаммыта 5 миллион курдук буолар. Биир хас биирдии пууҥҥа. Молокоприемник. Вот онно туох туспа уже молока туох дииллэрий молоковозка надо буолар. Дьон үлэлиирэ надо буолар. Барата барыыта кэлиитэ буолар буо. Үлэ миэстэтин таһараҕыт уонна антах миэстэ үүтү ылаҥҥыт миэстэ бар үүтү ылаҥҥыт манна перегрузка булахыт ти. Биһи бу билигин ити туохпутуттан бу үүт кэлэр диэхэ объем ол үүттэн ханнык продукциялар оҥороллор? Именно цельный Именно цельный диэн цельный диэн бу ынахтан таххан бу Ынахтан таххыбыт үүт цельный бу диэн хасырдааҥы ыам кэлэр дии манна киһээҥи насадаан кэлэр да Кэлэр ол онно холобура 5 тонна кэллэ бүгүн. Бүгүн 5 тонна кэлэр. 5 тонна кэллэ ол үүтүнэн тугун аҕай? Ол үүт буоллаҕына, билин о контрактниктар тохторо кыһыҥҥы бириэмэҕэ контрактниктарга барар. Это туоху балыыһаларга, оскуолаларга, детскай детсадтарга барар. Онтон сайыҥҥы бириэмэҕэ май ыйтан үс ыйы быһа туох оҥоробут сырный цех аһыллар. Алта кэриҥэ сыыры оҥоробут. Точнее, алта кэриҥ туох отой рецебынан алта көрүҥ. Көрүҥ диэн. Ол ону сен ону таһынан бэйэҕит бу объемҥутун толоратаан булуда эбэтэр хайдах уунан дьарыктанаҕыт дии? Уунан Уунун холобура бэйэт манна ыраастааҥҥыт. Аха, ыраастааммыт. Бу хантан кэлэр ууну ити? Туох кене туох водоканал кене болар Водоканал скважина им буолбатах. Ол ону ыраастаан бараҥҥыт ити Якутяночка утурбутаҕыт. Ону объема эмиэ добочча да? Добочча булаҕа дьэ. Билигин крышкатынан аахтахха хэттэ мөлүйүөн хас эрэ байбыт быһылга. Хэттэ мөлүйүөн уу дьэ. Туу хаамай тохпут дьэ. 0,5 диэххэ да. Ону маннык туох баар бэлиэтии көрөбүн хэп. Общем бу саха эрэ барытыгар көрөбүн хэп. Маҕаһыыннарга да буолун бэйэбит хайдах тутта-хапта сылдьарбытын. Ону мунньахтарга көрөбүн хэп холобура Якутяночка уу тоҕутурбах буолааччы. Холобура кэлии Байкал диэбит курдук уулар турар буолааччылар. Онон токуйдаан көрдөххө биир тэҥ буллаҕына тоҕо биһи бэйэбит киэбин атыласпаппыт диэн хайыбын. Дьон атыласпат да. Дьон оннук атыласпат аха. Холобура бу бэйэбит киэнэ диэн өйдөбүл суох. Бу сахабыт сирин киэнэ диэн. Үүт буоллаҕына бу фермерское подворье турар, молочный дождь турар. Биһи бу тэҥнэр буоллаҕа почти ди бу даже мен бэйэбит киэнэ ордук киһи холобура. Онно биһи бу илиибит чугаһа ханна баарынан холобура фермерское подворьелабыт. Онно онно бу бэйэбит өлөрөн үлэлээбит хаччыбытын биһи Амурскай областка тээбит. Бытта. Биһиги атын ол сыр ыллахпына да холобура ханна эрэ Санкт-Петербургтан кэлбит сыр атластахпына онтуга хаччыбыт буллаҕына Санкт-Петербурга бараалар. Ханнык тугунан оҥоһуллубут эмиэ биллибэт буоллаа дии онно. Онно эмиэ биллибэт аха бу манна улаан бу манна конкретно олох чиэһинэ этиэххэ сөп манна бэйэбит үүппүттэн бэйэбит оттоммут оту аһаабыт ынах үүтүттэн оҥоһуллубут сыыр бу молочный дождикка оҥоһуллар диэн. Ол иһин аныска талар буоллахпытына мин холобура билигин бу мантыл да көрөбүн мин. Бу ханнык тугу атылаһабын диэммин. Уонна эти уопсан продукция эрэ туоҕар буолбатах, уопсайынан бу саха сирин ханна патриотическай тугар оҕустардым. Оҕустардым буола да. Бэйэ Бэйэ киэнэ аха. Ону буллаана ати бу одноклассникым кэпсээтэ хэп туох диэн Татарстаҥҥа сылдьыбыт. Татарстаҥҥа сылдьан буоллаҕына били төлүүллэр буоллаҕа ди карточканан. Ону Татбанк диэнинэн бэйэлэрин кэннэ төлүүллэр татаардар. Ону биһи буоллаҕына таххаммыт Сбербанк, Тинькофф карта таһаарбыппытар. Баха бэйэ бааҥҥа суох сүлү диэбит. Баар диигит да, оны только туттубаппыт. Токуйдаама кычык хаттах бэйэ баамыт. Хаха эрэ баан бар Оннук ээ. Хаха эрэ баан бар онно хаха эрэ ордук ол бааны ким туһаныа холобура. Биир туһанахпына буллаа. Ол иһин билим принципиальный көстүм мин Алмаз эргиэн бааҥҥа бу реклама буолбатах манна ким да миэхэ хочу төлөөбөтө. Мин просто принципиально ыллым. Кырдык бытаан буоллааны тулуйан кэтэһэн барымын төлүүбүн. Онно зато бэйэм кэммэр комиссиям олус бир бааҥҥа ханна эрэ улахан баай тэрилтэ баран сууралаалыктар Манна киирдин да холобура. Ол иһин бу молочный дождик өттүгэр эмиэ бэйэ продукция бу молочный дождик хаха эргиэн ыллаа Саха хэрин. Тиэрэ умса да барах, тиэрэ да барах бу саха сиригэр манна бартыгар кэлэ турар. Барыта манна кэлэ турар. Саха хэрин үлэһиттэрэ манна үлэлииллэр, саха хэрин үлэһиттэрэ онтон хамнастаналлар. Эн хамнастанаҕын, эн сайдаҕын, холобура эн ол хамнастан оҕолорун иитиллэллэр. Барыта саха хэри манна эргиллэ туруохтаах. Ол иһин сахабыт сирин продукциятын бэйэбит ылбатахпытына ким да хаан ылыа. Бу үүт ас киэнэр холобура биһи Бу молочный тоже кэп уонна бу тыабыт сирин продукцията КФХ-лар продукциялара туохтара СХПК-лар кэннэрэ конкурент буолбатахтар. Конкуренция суох онно. Биһи аспыт үүт оҥоробут барыбыт айахпытар батар дьигинэр. Биһи була просто бу кэлии туохтары бүгүн бу кэлии холобура ханнык продукцияны атлаһан бүттэхпитинэ кэлии продукция токуйдур бу. Манна уже баттар эбит диир бу. Рентабельнай хоох буолар диир. Манна рентабельнай хоох буолар диир, онно тахан барар буллаа дии. Ол суотур биһи бэйэбит КФХ-ларбыт уонна бу улахан тэрилтэрбит сайдыахтарын сөп дьаһаныбыт. Аха, биһи дьоммут холобур порошок куһаҕан диэн бараннар туохтуллар буллаҕа дии ити упаковкатыгар көрөннөр да. Ол гынан баран холобур ити фермерскэй подворьелар даҕаны упаковкаларыгар ол хоруйумуохтарын сөп. Тан эмиэ туох этэй, эмиэ бэйэтэ-бэйэтэ кистэлэҥнээх. Хантан ылан олороллорун билэн турабыт. Холобур биһи молочнай эйгэҕэ сылдьар дьоннор бэйэ-бэйэбитин билэбит. Хантан, аха, хантан ыланнар холобур порошоктарын даҕаны хантан ылалларын билэбит. Но маркетинговай ходтара атын буллаҕа дии. Упаковкаҕа көрдөрүллүбэт. Баһаалыста упаковкатыгар көрдөрүмэҥ диэн. Ол оннун туохтаахтар дии. Ото бу мин бу үүт чааһар холобур биһи киирдэхпитинэ ханнык конкуренттар бааллар хаха эригэр. Бу большая кружка диэн көрөөччүбүн. Өссө день, ночь диэн тикимнээҕий. Это билет олор олох куһааннар. Олох самый чэпчэки уонна олох бөлөнөх буолаабы булаачы хороҕор. Бу фермерское подворье бар, это улахан туохта. Блин, Сырошевский диэн өссө кэллэ. Туох диэн? Сырошевский. Сырошевский диэн диэн. Ага. Ол аата биһи атылар булахпыт. Ол иһин киирэ тураллар. Оннук. Токуйдаан көрдөххүнэ. Аха. Вот. Туох былаан баары сайдыыга бу молочный дождик сайдыытыгар туох перспективалары көрөҕүтүй? Бу сылга биһи быланна оҕо кэтэһэр дьахталларга анаан үүт таһаардыбыт. Эп. Онтон булунна школьное молоко диэн таххахтаах. Уонна оҕо аһыырыгар, кыра оҕолор аһыылларыгар диэн детская молочная кухня таххахтаах. Аа, ону ити араастара туохтааҕый туох особенностаахтары холобура ордуктаахтары? Саастарыттан була биһи билиҥҥи кутар үүппүт буолааны үс саастарыттан оҕолорго көҥүллэнэр. Хэп, детская молочная кухняҕа уже биир саастарыттан үс саастарыгар диэри агуша курдук буолуон сөп буолуон сөп. Олон олон буолар 2025 сылтан. Бу кэлэр сылтан дии. Онто бу дьахталлар иһэр үүттэрэ туох атыннаай атын үүттэн? Атын үүттэн туохтардаах витаминнэрдээх. Витаминнэрдээх дии. Тулах ол беременный да чүчэлэр да буолбакка атын дьоннор эмиэ иһиэхтин бэбит да иһиэхпит. Көрөн туран я спеппин диэн. Оннук тем буолбакка. Беременный буотахпын инде. Просто буда витаминизированный булар да. Тоҕо профессиональный соҕустук эттэххинэ премикстаах диэн. Ол премикс диэн то витаминнэр диэн буолалар буоллаа дии. А, витаминнэр диэн. Аа. Онтон туох киэнэ эти оҕо киэнэ онтон туох диэн сөт Оҕо детская молочная кухня диэҥҥэ үс араас туох таххахтаах ацидолакт диэн кисломолочный продукт, творожок эмиэ оҕоҕо уонна үүт. Творожок диэн кыра туох били творог диэн. Это творог только биир астартан үс астарга диир аналлаах. Уонна күнэ атын буолар. Это атын болуу да срок годности диэн болар буолар дии биир күнтэн бес күҥҥэ диир. Бу туох аһыйар туга дии. Срога быдан безопасный болар дии. Аха. Ол бору сөбі эһил күтэбит, эби өчөҕөн ол төрдүнтөн өсө эби тахха продукция. Аннык болар. Онтон инники перспективаға туох эмит былааннар баалар да түмүк кэпсиэххэ сөп онтон. Это ники перспектива бүттен отто те мала комплектный пуннар бытын 2009 сылга диэри арыйыахтаахпыт. Холобур туох биһи научилай така навстречу бардахтарына мэ хаҥалас холобур навстречу бардаҕына онно малокомплектный пун арыйаммыт эти цельный үүппүтүн. Онно анализлы қада қана буолаадый? Холобура сразу көрөҕүт онно миэстер. Миэстэтигэр анализтарын көрүллэр буллаҕа дии онно же. Мунук үчүгэй баа буолуо эбит. То бу просто все былааҥҥа суох буолар. Типа пока импыга-дьимпыга хайдах буолуохтааҕа просто бу тыаҕа баар дьоннор үүт туттараллара эмиэ күүс-көмө буолар буоллаҕа дии. Үүт туттаран кинилэр хаччылаһаллара. Хаама сүрүнүнэн биһи тыаҕа бу тыа хасын дьартынар киһи хаччыланыахтаах буоллаҕа дии ол үлэтин. Ол онно өссө возможность элбээн биэрэр. Онно холобура аналиһа тутуллара буоллар сразу мин холобура эмиэ туттарыахпын сөп буолар. КФХ да ЮПД буоллахпына да. Билим буолана атын тугу үөрэтэ сылдьабыт биһиги. Холобура самозанятый диэн бар дии. Самозанятый диэн эмиэ налогоплательщик буолла дии. Оннук. Ол иһин баҕар эмиэ үүт туттарыы эбитэ дуу, уоҕа эбитэ дуу диэн возможность көрө сылдьабыт. Холобура токуйду сылдьабыт. Кини үүт турдадаҕына чек төлөөн баран холор налогун сразу биэриэн сөп буолар үүтүн хачытын ыллаҕына. Гармозаводка кэллибит. Дьокуускайдааҕы куораттааҕы үүт собуота. Онно бүгүн интервью ылыахтаахпыт уонна кыра экскурсия оҥороппут. Уопсайынан туох оҥоһуллар үгүс собуокка биһиги маҕаһыынна бытар баар продукциялар уонна бороһуок дьаат эбит дуу эбэтэр туох эмит туһалаах эбит дуу диэн вопроска ыйытыы оҥоробут. Пармезан. Да, 19 ый. Выдержкаламмыт. Ээ, да, 19 ыйда. Почти 2 жыл да. Онтон ага, почти 2 жыл. Онтон болуна лабораторнай үлэлэри ааһар. Ага. Алтанан билэбит диэн курдук. Ага. Ол кэнниттэн дьон сөбүлээтэҕинэ, бэйэбит сөбүлээтэхпитинэ дии. Аа. Дискуссия маннык амсайан көрөр туох оҥорот да вечеринка. Типа онно кэлэн амсай миигин ыҥыраарыннара амсайан көрөппүт онда. Бу склад барыта сыр. Бу склад барыта сыр. Оны төһө өр оҥоһуллар билигин оҥорот туох сыр? Билигин билиҥҥи бириэмэҕэ оҥорбоппут. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ үүт аҕыйах буолан, ол кэлбит үүт барыта питьевой диэҥҥэ туохха барар, үүккэ барар. А так сайыҥҥы бириэмэҕэ элбэх үүт элбэҕэр бу туох сыр оҥоробут, сырный цех үлэлиир. Сыр оҥорон баран сыр туга хранение өр буолла дии. Бу маны бу сөрүүн баа дии манна. Манна чүй баата хранится, онно кыһын устата таланар дии. Или бите бите алар ду. Бүтэн хаалар. Январь ыйга уже бүтэр. Январьга бу билигин сотору январь, февраль ыйдарга бүтэр. Уже бүтэр дии. Холобур улаан круглогодичный тухтааҕа бүппүт буолар. Сыры туох оҥоруо этибит. Олох кыһыны быһа. Объем тиийбэтэ осын. Үүт баара буоллар, эһи төһө баар сыыр оҥоруо тиийбит да. Оннук да буоллаҕа. Алта араас рецебынан оҥоробут холобур. Онно билигин булана эбии хэттис булана пармезан диэн оҥоруолаатыбыт. Атыыга пока тахха илик. Сайыҥҥы бириэмэҕэ ол мягкие сыры диэҥҥэ икки сыр оҥоробут, кавказская моцарелла уонна полутвердые сыры. Значит, биир романы бисипити. Тоха монетах уолун тугар ким дедин купеческий, якутск купеческий оны сыр амсата турар этин ди. Ол онно көсөмүт сыр амсайан барына, каян дааны манны баран кепсетиэх кепсетиэх надо биттен. Опыте. Күнтен ата. Билсен көрсен. Хорошо. Сыр оҥорор, туох диэххэ сөбүттэн. Саха сиригэр сыр баар, сыр маннык молокозавод диэби кылы сыр оҥорор. Мин санаабар олохтоҕуна кэлии сыттартан туох туратата суох буолар. Мин вообще маннык сырга олох хайабат этим. Сырга били хлеб уурар, хлеб хабы дьурурар туох эрэ дьаһаныыбын эм. Манна уонна били сыр сытар ди маннык маҕыҥҥа. Больно сорт тугар хайда хайаан ытар ону мин меха маны диибин эм. Сыанаттан көрөҕүт. Хыанан да көрбөппүн. Просто эмис туу синньигэс туу тугуйду примерно бачча биэхэ киэһэ уусуҥҥа тиийиэҕэ диибин уонна маны диибин холобура. Олор буолларына бу фермердэр итог работы курдук буолалар буолар. Кинилэр туттарбыт үүттэрэ бу сыыр буолан турар. Хамнастара. Хамнастара. Мин билин сүһү көрө сылдьар буолуммун хайдара мин үлэм маннык хайыра буоллар наһаа үчүгэй буолуо маннык көрөн турарым буолар диэн саныыбын. Ол иһин кинилэр именно ханнык буолуохтаахтар. Биһи үлэбит бу маннык буолан саха сиригэр барытыгар да онно турар диэн дии. Бу бу дьиҥэ олох кыракый буллаҕа дии. Кэлии кэлии сыырдарынар элбэхтэр сыжучнай диэн алата даже сырный продукт диэн аатыланаллар. Онно суохтара суох. Холобур цельный үүт суох. Дьиҥнээх үүттэрэ суох. Цельный үүт суох ол сыырдарга. Холор биһи сыырдарбыт бу. Баҕарах үүтүттэн, цельнай үүтүнэн барар оҥоһуллар. В общем, маннык схемата маннык эп, мин өйдүүрбүн эп. Биһиги сыр атылаһабыт, бат дии. Сыр атылаһабыт, ховра гормозовод эрэ бүттэҕин оҥордохпутуна, ховра чэ бүттүн сентябрьга да. Гормозовод ханыыр. Биһиэхэ өссө элбэх объем үүт наада эбит диир. Уонна закупочный сыатын үдэтиэн сөп холобура эһи билин 31 сыана тураҕыт дии, закупочный 33 сыана. Почти биир мөһөөххө биир киилэ үүтү туталлар эп. Ол оннук, ол иһин закупочный сыана үрдүүр, Ол үрдээбитин иһин биһиги экофермабыт уонна баҕарахпыт эбэтэр атын өссө малокомплектнай сүөһүлэр холобура элбэтэр эбиппит дииллэр сүөһүлэр диир үүппүтүн атылаһаллар эбит дииллэр. Уонна эһиэхэ өссө элбэх атыллар, эһэ объеммут өссө элбиир, оннук круговорот буолар буолаа дии. Ол иһин сайдыы онтон саҕаланар биһиги маҕаһыыҥҥа тарбахпытынан ханнык сыыры ыйарбытыттан. Уонна ценовой категорията эмиэ холобур. Төһөнөн элбэх бар сыыр, оччонон чэпчэки буолар. Арылаһарга. Билигин тугу этэҕин да кыайан бу хака эрэ хас улуустарга бара турарый? Үксүн хора майаҕа кэлэр отто. Үс эрэ улууска барар. Үс эрэ улууска барар да? Мэхаҥалас уонна куорат. Үс улуус да буолбата куорат, он үһүөбүт эрэ. Городской округ Хаҥалас Мэхаҥалас те. Он атын улуустарга тиийбэт те. Тиийбэт диэн буолбатах, били бэйэбит доставкалаабаппыт. Бэйэбит доставкалаабаппыт. Атын туохтар кэлэннэр атылаһаллар бөҕө буоллаҕа атын улуустардар чугас улуустар мантан ылан бараллар уонна бэйэбит маҕаһыыммыт суох. Туохтар холобура Ньурбаҕа баар этэ һэп бар только онно быдан сыаналаах ол ата местный перекупщиктар бэйэ кэлэн атылаһар онно бэйэ маҕаһыына хыыллар бу дии оннук же тон атын регионнар үүттэр эмиэ бар холобура үүт продукциялар эмиэ бар Ол аата дьиҥинэн наһаа ыраах буолбатах буоллаа дии. Биһи мантан ылбыттар быдан чугас буоллаа дии. Амурта кэлиэхтээҕэр. Оннук, аха, холобур билиим буланна оннук конкурент конкуреннар диэн да буолар буолар. Сир баҕас бырыһыана турар. Хэп биһи улан отутаҕас. Аа, бырыһыаҥҥа диэн тугун Бырыһыана, холобур оттон туохха полкаларга туруорулар. Аа. Сир баҕас бырыһыана привязной. 38 бырыһыана эрэ молоко молочный дождик, организациябыт уонна туох диэн эбии диэххэ сөбүй уонна аҕыйах бырыһыаннара били туохтар атын Ол ханна маҕаһыыннарга манна да? Вообще уопсайынан. Уопсайынан дии. Аха, статистиканан көрдөх. Аа, ото хорох маҕаһыыҥҥа вообще эһиини хуоҕа булу дьаһанар мин холобура. Нерюнгри диги хадда эбитэ буоллар. Ол дики холобура будан чугас тас регионнар киэннэр будан чугас буоллар. Биһи булана городской округара тухтан туруфта. Онна близлежащие диэн. Эһи бартын хабыххытын сөп эбитэ буолу, объемҥут баара буолар да. Аха, оннук да буолла. Ол аата эһи продукция барыта бара турар пока. Бара турар. Аха. Манна үүт кэл үүт кэллэҕинэ күн аайы бэрэбиэркэлиирдэ. Күн аайы. Бу хаһаайыстыбаттан үүт кэлэр, эбэтэр мин үүт туттарыахпын баҕардахпын манна кэлэн анализтан бараммын биэрэхпин сөп диэбит курдук да. Ата эһи эрдэ договордаах буоллаххына да, эһи ол договордаах тэрилтэлэри кэлэҥҥит күн аайы бэрэбиэркэлиигит уонна туохтарын выявляй диигит холобура. Бу манна физхимия көрүллэр. Физхимия анараа өттүгэр туох микробиология көрүллэр. Онно холобура туохтаах буолуон сөбүй? Били куһаҕан диэн туох показатель баар буолуон сөбүй? Это кислотность, в основном кислотность көрөбүт. Биһи манна физхимия. Кислотность сен жирин. аһыыта да. Аха. Аһыы духовта ийэ да. Да. Аха. Амсайан көрүөххэ сөп эбэтэр химиянан көрүөххэ сөп да. Бу манна бу туох баар буолла дии. Давание щелочынан бархан кэлинэр. Ону холобура кэлбит массыына кэтэһэн турар да. Пока бэрбикилиэхтэр Онтон бэрбикилээбитин кэннэ үчүгэй эбит добро Ангелина добро биэрдэ үүтү кутабыт диэн буолар да. Сөп хорошо наһаа үчүгэй. Ол иһин биһиэхэ холобура маҕаһыыннарбытыгар өрүүтүн ыраас бэрэбиэркэлэнэр ас буоллаҕа дии. Бу үүт ас кырдьык скоропортящий буолан сорох түгэҥҥэ ханна контрол үөскээбэтэҕинэ араас бактериялар үөскээннэр туох ким эрэ иһэ дьэн сөп буоллаҕа дии. Ханнык продукциятын ол иһин бу манна барыта контролланар, барыта ыраас үчүгэй ас. Мы проверяем упаковку на герметичность, проверяем, насколько ли герметичны швы и соответствует ли это требованиям молока ультрапастеризованного. Как проверяете? Каждую упаковку вскрываем, проверяем в растворе на электропроводимость, проверяем с помощью специальных чернил, вводим в швы и также тест на разрыв. Ага. Можете, да, показать процесс? Ага. Подожди, я вот сейчас сниму. Вот как бы разрыв. соединения, да, во время разрыва, Ага. смотрят, соответствует ли упаковка тоже, внутренние слои, ну и внешние вот эти вот все. Хорошо, понял, ага. Валентина Ларионова. Здорово. Валентина Ларионовлана бу Молочный дождик гормолзавод ытык үлэһитэ диэхэ буолла дии уруккаттан үлэлиир уонна бу историятын бу кэпсэтээри уонна бу билиҥҥи турук хайдаҕый диэн ол онно оценка биэрэргэр бу интервью ылыахтын баарбыта. Баһаалыста бэйэн тускунан кыратык билиһиннэр уонна бу гормолзаводка тугунан туохха эппиэттиигиний? Мин бу куораттааҕы үүт хобуотугар быйыл уже төрдүн хэттис сылым буолар үлэлээбитим. Бастаан производственнай лабораторияҕа лаборанынан үлэлии кэлбитим. Онтон онтон лаборанынан, онтон микробиологынан үлэлээбитим. Онтон 2001 сылтан туох бу вообще сырье суох буолбута. Дойду үрдүнэн буоллаа диэбит, то есть сырье суох буолан натуральный сырье вообще суох буолбута, сухой да суох буолбута, иһин буоллаҕына эти миигин онтон биир сыллаахтан туоҕунан мастером по заготовке натурального сырья диэнинэн ылбыттара. Онон үлэлээ диэбиттэрэ, онтон аҕалаан төлөөн Ол биир сыллаахха аҕалырбытыгар былаана чуть ли не по дворам диэбит курдук илдьэн үүт хомуйар этибит. Тоҕо эрэ ол хаҕана били хоппуостары ыллан хайаан, уну чааһынай да туохтар подворьелара улахан элбэх суох этилэр. Ол иһин дьоннук хаҕалаан хомуйан, Нам улууһуттан хаҕалаан уонна бу чугастааҕы Дьокуускай чугастааҕы пригород дэриэбинэлэриттэн эмиэ хомуйан туох баар дэриэбинэ бартыгар туох приемный пункт бэйэбит оҥорон тутаттаан, охладителлаан, дьонну хаҕалаабыппыт. Вообще бастаан онно ол хаҕана той үппүт сылга тоннаҕа тиийбэт. Тыһыаччы тоннаҕа тиийбэт. Биир сылга диэн. Биир сылга оннук оннук хаҕалаабыппыт. Онтон то по сравнению диир буоллахха да, мин бастаан үлэлиирим хаҕана аҕыһын сылларга буолла диэбит да, онно бу хантан хомуйар этибит Хаҥалас улууһуттан хомуйар этибит мен Хаҥаластан үүт кэлэр этэ Намтан кэлэр этэ бу Дьокуускай таһынааҕы улахан совхозтар Якутскай совхоз хата совхоз баар эрдэхтэринэ күҥҥэ үстүү тоннан Күҥҥэ 100 тонна переработкалыыр. Күҥҥэ 100 тоннан переработкалыыр этибит, то ол тиийбэт бу куоракка. Тиийбэт этэ, онон өссө оннук шайын бир оччону же восстанавливать диир этибит бир. Сухой үтүнэн оһлаҕаттын үлэлиир буоллахпыт дебет да. Онтон онтон ол 100 тонна биир күҥҥэ. Биир күҥҥэ. Биир күҥҥэ 100 тонна. Олох олох баппат сири тохпар. Төбөн иһигэр оччон тонна. Онтон Ол 2001 сыллаахха биир сыллаах тыһыынча тоннаны сылга диэн. Сылга. Оннук этэ аха. Тонна ол остальное туох буолла сухой үт. Аха. То сухой үппүт даҕаны эмиэ туохтаах этэ. Нэһиилэ буламмыт, атыылаһаммыт диэбит курдук. А то ол хаҕалыырбытыгар бастаан туох субсидия диэн суох буолла диэбит. Туох закупочный эрэ сыананнан Полтора какой-то наалаабыт быһылаат. Оннук төлүүр онтон да билигин холоотоххо атын быллаа дии. Тоһыын олоруйан, туох олоруйан барыта. Онтон да дьэ кыра-кыраттык хылнаайы биллэн, ол туохпут заготовкабыт. А то биһиэхэ битийбэт, конечно, үүт. Аха билигин үс тыһыынчаттан кыратык таһаарабыт. Күҥҥэ? Хоо, хыллаады. Үс тыһыынча тонна. Үс тыһыынча тонна. Так где-то үс тыһыынча үс буолара буолуо билигин. Хотя былааммыт, конечно, кыра. Былааммытын улаханнык аһар. Это уже где-то почти хэттэ үс тоннанан аһара толорон олоробут билигин. Ааха, онно тутарһынабыт үрдээн, тобу 25 сылга сүрдэтэбит. Ааха, кырата буоллаҕына таахас буолла, кырата тутарһынабыт. Отута түөрт он таһаккобай. Туттарыы кытта, закупочнай кытта. Ага, закупочный. Төрдөн кой була да. Ага. Ото туохтары улахан хаһайыстыбалар кинилэрэ сара үрдүк. Оччоҕуна мөһөхтөн тахха тутаҕыт Уопсай субсидияны кытта ааҕан. Ааҕан тахха мөһөхтөн тахха булар. Маннык тэннээн көрдөххүнэ урут 3 тыһыынча тоннаны эһи биир ыйга оҥорор буоллаххыт дии. Бу аҕуон сыллардаахха. Сүүстүү тоннаны бардаххына. Онтон бу билигин буолан биир ыйдааҕы объему сылга оҥоробут. Ол аата гормолзавод бу куорат үүт собуота диэн потенциала баар буоллаҕа дии. Бар буоллаҕа дии. Улахан потенциала бар, онтон биһи аҕайах барыһынан бу үүт тиийбэтиттэн сылтаан дии. Холобура манна үүт элбэҕэ буоллар биһи продукция элбэх буолуон сөп этэ буоллаҕа. Вот он продукция элбэх тем буотах, потому что билигин кэлии туох наһаа элбэх, ол иһин буолана биһи пост заявки оҥоробут. Онтон элбэҕи аҕыйаҕы оҥорбоппут. Бу куораттан бу отдел сбыта хомуйар күннээҕи заявканы оны эрэ кутабыт. Таһынан бардахпыт онтубутун кыайан атылаах буллахпыт. Дьиҥиһинэн огунан баран туохпут көрдүүппүт стерильнай үүтү куталларын икин аха интибит туоҕа мощностара аха үрдүк. Аха биир күн иһигэр буолунай кутайаһыахпыт хас неделялээҕи үүтү. Аха билигин улаханнык бартын туһаммакка турар буоллахпыт. Ата туох баар оборудование барта оннук. Полностью 100% туттуллубат. Туттуллубат дии. Ох. Маннык вопрос барыбытын долгутар хэп мин олох иҥнэбин аҕай итинтэн уонна билбэт этим буоллаҕа дии хэп былырыын оҕустара дьүтүм вопроска тоҕо биһи бу хаамай тыа хаһаайыстыбатын республиката бороһуок үүт иһэ олоробут диэн хэп ол хаҕана мин өйдөбүлүм бороһуок диэн олох конкретно химия диэн этим хэп конкретно химиянан оҥоруллан бороһуок диэн тугу быһааран биэрэр Боруок диэн ото урут манна хайыр эмиэ боруок үүтү оҥороллор этэ. Аха урут буллаан дии туохха баар этэ. Биһиэхэ ол хаҕана биһиэнэ эбитэ дуу мохсоҕоллоох обуота баар этэ. Ону эмиэ суши ол хаҕана эмиэ үүт наһаа элбэх буллаа диэбит ону суши гыналлар этэ. Хата суши гыналлар үүтү? О дьон ыһыылай оборудование буллаа дии. Аха натуральный үүттэн били хайаныллыбыт туох үүт буолар. Туох татын маннык добавката да прибавката да уох. Ото билигин хин биир тутугар кыратык хайяатыыллара буоллу. Ааха гынан туукыныктарын өбүй допустим. То сыворотка биэхтерин өп, ааха ону эмиэ суши гыныктарын өп. Улахан ото ыһыылай бу дьиэттэн улахан маннык туохтар бааллар. Ааха барабан суши гынар. Ол ону ол ону манна кэлэн били восстанови гынаат. Восстанови гынар. Ону хайдах восстанови гыналар? Оттон расчеттааҥҥын хас бырыһыаннаҕа үүт оҥоруоххун баҕарар гынан ааха. А то бэйэтин бырыһыана там, допустим, сухой үүт киэнэ бу сүүрбэ биэс, сүүрбэ алта арааһынай буолар. Ону би икки аҥаар, үс аҥаар диэн, эй, үс, три, два диэн оҥорор буоллахпыт дибит да. Оттон эмиэ уунан бу хайаҕын хуурайан хай оҥорор буоллахпыт. Ону хаддер маннык мас курдук киирэ аабыта ол бороһуок үүт иһэ олоробут диэн. Онтон ылан көрбүппүт бороһуок үүтэ элбэх онноҕор оҕоҕо биэрэбит дии холобура Биэрэн, биэрэн, во-первых, оҕолорго да биэрэбит, аха, уонна во-вторых, была уруккаттан баара, то били араас маннык банкалааҕы биһи хэбиэскэй оҕолор билэбит дибит да. Былыр ону үчүгэйдик манна хиирэтибит лосканан той. Туох хэбиэскэй хааттан оннук Бороһуок тутталлар дии. Урут наһаа элбэх буолла. Раме Алтайга, биһи улахан Алтайтан ылар этибит, Новосибирскай областан ылар этибит. Улахан ол кеме хөһүлэрин наһаа элбэх, үттэрин наһаа элбэх, ол иһин ханан кыналлар хооппуҥа суши гыналлар. Онтун хранениета өр, хылыбы хранение гынар буоллаан. Онно бу туга доруобуйа туһалаах элеменнere хаалаллар. Барта хаалар. Барта хаалар. Тоқтон туоға хух. Ол иһин дьоннор понятиелара сыыһа понятиелаахтар. Сухой үүт ааһатын арааһынай хоруйаллар битта. Ой, ол бар уһугуттан туора туохтан эрэ бу гормолзавод оҥорор, ханна эрэ китайскай диэн. Кытайга оннук үүт суох. Кытайга сүөһүлэр оччо элбэх суох. Мини мени кэннери маннык маннык ачыкылаах ото төбө эрэ халааттаах дьону пыш пыш химиянан тугу эрэ оҥороллор. Бу химиянан атын атын элеменнери холбооннор үүт амтанын таһаараллар бороһугунан диэмин ханыыр этим холобура. Оччоҕуна билигин ол осуш курдулуут, дьиҥнээх үүтү курдан бараннар, холобур атын дьэн бараннар уу кутан буккуйан нормализуйдаан бараннар. Нормализуйдаан баран Потому что туох хранение элбэх уһун буолар. Во-первых, во-вторых, былааны нара үүттэр элбэх буолан. Наоборот, билигин уже кытчаан эрэр. Ол да диэкиттэн биһи урдулар хирдэрбитгэр үүттэр аҕайаан, уже сухой үүт эмиэ проблематичный оҕус уонна хыналах. Утуйа көтөҕүннэ дии. Ото биһи бэйэбит үүппүтүн элбээтинэрдэхпинэ биһи холобура пастеризованный үүтү көрүөхпүтүн сөп буолар да туохха маҕаһыыннарбытыгар молочный тоже киэннэрин. Утуй тиийбэт. Тиийбэт, объем тиийбэт. Отой тиийбэт. Ага. Ону Биһиги төр натуральный үүттэн баллаана сыр оҥоробут основном. Уонна питьевое молоко. Ага. Питьевое молоко диэн? Отон маҕаһыыннарга билигин да баар питьевое молоко диэн. Ол аата той туох да буккааһа суох натуральный үүт. Бээтинэн диэн? Бээтинэн. А, молочный дождь Только, били, нормализованный. Нормализованный. Ну, да, туох, били, 3,2, 2,5, ну, кута бит. Он, он тубут эме тиийбэт, потому что все по контрактам. Контрактниктар бары питьевой үүтү ылаллар. Контракты кимнээҕий? Балыыһалар, МВДлар, УФСИНнар, оскуолалар, садики. Оччоҕуна бу тыыннаах үүтэһи переработкаан баран уже по контракту тарҕатан миһаат. Маҕаһыыҥҥа көсүөппүт. Ото аҕыйах. Маҕаһыыҥҥа олох аҕыйах Оттоҕуна бэйэбит маҕаһыыммыт эрэ баар буолар. Айа манна диэ. Оччоҕуна мин маннык өйдөөтүм. Аҥардас объем тиийбэтиттэн оннук буолар диэн. Конечно. Холобура биһиги мин больный сүүс төбөлөөх сүүрүк хайан барым манна объем эбиэхпин сөп буоллаада. Манна чугас ханнары хотон туттан бараммын, контракт түһэрсэн бараммын. Уонна давайте маннык туохха үүккэ барыаххайын диэмин хайыахпын сөп буолар. Ол аата вообще уопсайынан бу сүөһү тутуутугар перспектива наһаа бар дии. Үүт туттарыахха сөп, эйиэхэ холобура бу саха сирин хаама үрдүк закупочная сыана дии. Үрдүк. 65 соккубай субсидия барар. Ол үрдүөр өссө бу төрдөн диэбит да. Мөһөх 5 соккубай буолла. Мөһөх 5 соккубайга хаха эрэ ханна туппаттар холобура. Ол иһин аҥардас манна туттарыахха бэйэ хаһаайыстыбатын эмиэ маарын көрбүппүт манна ирдэбилэ үрдүк. Вот буолбат аналиһын көрөннөр хайааннар үчүгдүк контроллар. Үчүгэй микроклиматтаах, үчүгэй астаах хотонноох буоллаххытына Мен анаабар хайдах баар элбэх үүтү туттарыахха сөп, уонна объем эбиэххэ сөп дьаһанныбыт. Онтон ол иһин билигин урут кыһын ким да туттарбат чааһынайдар иһин билигин отой тохтообокко туттараллар. Целый год, маны круглый год диэби курдук бары туттараллар. Хаччы буоллаа дии. Дохуоттар онтон кэл. Бу тыалар Биир биир мөһөх биэс сир наһаа үчүгэй мөһөнө бар Үчүгэй буолбакка. Үчүгэй хамнас киэҥ оҥостор бэйэтэ дохуот оҥостор сөп уонна бу туттарар киһи ханна батарабын диэн толкуйдаабат буоллаа. Оо, Улан бүттэ главное качествота билигин дьахайт хаччы үрдээн үрдээн иһэр буоллаабыт тыһылнай үрдэтибит. Ол иһин бу билигин дьоннор отой кыһаллаллар качествотын көрөллөр уже жирдар үрдүк була сүлбэх хаччын ылаллар ол иһин туох бары кыһалаллар. Итинник ас өттүгэр наһаа өйдөөн көрдүм. Биирдэ куһаҕан аска түбэстэххинэ да, ханнык эрэ ханнык эрэ СКПК киниэр. Уонна киһи онтон ылбах буолар. Уже ылбаккын. Ити ас өттүгэр олох биир эрэ шанс бар. Бу постоянно үчүгэй оҥорор диэн. Ону биһиэхэ эһиэхэ көрдүүбүт бүгүн олох барытын шоугар тиийэ барытын көрөн бу бактерия киирэн буортулаабатын диэн барытын боруобалаан хайаан э боруобалаан булат барытын сөпкө кутан хайаан олус ыраас цехха харыттым. Төһө билигин бүгүн үүт кэлбитэ төһө төһө кэлли холобура? Бүгүн где-то 5 тонна кэлэр. 5 тонна кэллэ. Кэлиэхтээх. Кэлиэхтээх. Күн аайы 5 тонна курдук. От когда как Ариэль Бич, ото билин бу кыһын буолан Ариэ аҕайаата. Ону ити былааммытын аһара толороммут. Тоһорохтортон кыралар. Сепото осен бу республика үрдүнэн үүт тугун нормализуйдурга үлэ баран иһэр баахти кыһыҥҥы үүккэ эмиэ көһөһүҥҥэ биир бэс ыйыгар олох хабархабытар да элбэх үүт кэлэрди. Онтон бу кыл аҕата уонна ылбыт үүтэ вообще ноллю киилилэр почти былааҥҥа. Махтал. Биир вопрос бу гормозавод хаһааҥҥыта үлэлиирий? Вообще история хаһааҥҥыттан История туттун тоҕуһун иккис сыл бытты Тоҕуһун биир. 33 сыллаахтан дии. Өссө даҕаны Ойуунскайдаах Амуоптаах хаама сүүрэ этэ көтөһө Кинилэр даҕаны манна тэрийсибит буолтан сөп буолла диэн наһаа дириҥ историялаах тэрилтэ. Тоҕуһун биир сааһа ду сыла ду. Махтал. Тугу эрэ бэрдээхин өссө. Тоҥо хоппол. Питьевой диэни көдөр. Дьоннор билбэттэрэ питьевой үүт бар диэни. Бэттэр мин да даже мин это даже было да мин мин боростой бу среднестатистический киһи буоллаам дии. Оны борһуок үүт диэни Он тугу билбэттэр ити сыр оҥорорбут онтон натуральный үүттэн сыр оҥоробут диэни эмиэ билбэт. Бу питьевой диэн һыртах. Бу питьевое диэн. Ультрапастеризованное питьевое диэн суруктаах. Көстөр да? Хата манна Татьяна Семеновна тапочка буланнар тапочка кэтэн киирэн үчүгэй баатык сыаҕа көрдүбүт. Ити көрдүбүт уу хайдах оҥоһулла турарын. Осен маннык киэн бэлиэтээн ыпыраас барата. Бу кыдьыктыы киһи продукцията киһи аһыырыгар цех ник булуктаах эбит диэммин ханаатым уонна кыдьыктыы киһи тыынарыгар да били ыраспын оннук маннык оннук маннык булуо да массазоттарга сырыттаҕым диэ. Ол иһин араастаһар эбит. Олох хайдаҕын эппэппин эрээри атыны тута хаптар массазоттар эмиэ бааллар. Ону биһиги итинникке дьулуһаатыахпытын наада дьаһаным. Ити үчүгэй холобур буолу. Мин холобура массазовод оҥорор буоллахпына итинтэн өссө ордук оҥоруохпун наада диэн сыал турдум. Бу манан дьон аһыыр, манан бартараас буохтаах ити бытыыккатын барытын анаан-минээн бэрэбиэккэлиир ким баар эбит Аха, лаборант. Лаборант үлэһит бар бытыыккатын э тугун то билитетера-паагын. Маннык уотунан бэрэбиэккэлээн тестер да тестибэт ту диэн көрөн шофтара хайдаҕый осын ымпыгын-чымпыгын барытын наһаа үчүгэй хайыылар эбит. Мин эриччэ боростуой хос буолуйан ааппын. Оо, күн аайы ол сүүрэкэлии сылдьаллар. Үлэ бөҕө. Үлэ бөҕө, киһи бөҕөтө сылдьар, бары олох туохха сылдьаллар, сүүрүү-көтүү. Уонна хаамай сүрүнэ диэн сиигэ оһох. Вентиляция үчүгэй буолар. Сиигэ оһох мин олох итиргээбэххэм таҕыстым, көлөһүннэрбэххэм. Уонна тыынарга даҕаны холку. Даасы маскалаах сылдьаммын. Бу мин бити биһи хаха эрэ сиик наһаа проблема ди. Бу дьиэҕэ барыта сииктээх баай, хотон иһэ барыта сииктээх, масасыах иһэ сииктээх баай буолар, үүт тоҕуллатар бу муоста кубус кураанах барыта ханан да үүт таххабат киирбэт, онто оборудование үчүгэй көстөр, уонна үлэһиттэр үчүгэйдик тутта-хапта сылдьаллара, уонна үлэлэрин сыаналыыллара көстөр дии саныыбын. Ото сыһыаҥҥыт үчүгэй баһылаах үлэһиттэргэ аһатар сиэтэр Условиябыт үчүгэй Научилай стараемся диэбит курдук болар булла дьон тугун күнүн аҥарын барытын уопсайынан үлэтигэр атаарар булла дии. Завод бэйэтэ хүрбөтүөт час үлэлиир буллаҕына мин бэйэм туох үлэһитэ хонтуора үлэһитэ диэбиккэ аҕыс полуон бэскэ баар буолуохтаахпын. Аҕыс чааска аҕыс полуон бэстэн уже пересменка хаҕаланар. Түүн үлэлээбит дьоннор уже бараллар. Түүннэри ми үлэлии турар ахан завод. Очо тохтообокко олох хайа турар дии. Үлэлии турар. Олус чөкө эбит. Ол да буоллар алтуон бырыһыана да. Ол да буоллар алтуон эрэ бырыһыан үллүүбүтэ. Мин ити үүт атылыыбын диэммин ити Меркурийин турдаҕым диһэр. Онтон сан книжка барабын. Барата туох баай онон манан өр баҕайы бити төлөөн хайаан тугун сан книжка барга үс аҥаар тыһыынчын төлүүр эбиккини туугар анализ туттараргар ону айбиэну баран 200 ки барыта ааһар буолла Барыта ааһар биһиэхэ буоллаанна манна хыл аайы ааһабыт сан минимум Салайааһабыт мөт ымпыга-чымпыга нырга элбэх эмиэ манна кэлэннэр бэйэлэри үлэһиттэри холобур маннык кэлэннэр тохтоон бараллар тутан бараллар холобур ханна даҕаны айанныы сылдьыбаппыт Манна аҕалаат быраастары туттараҕыт бартын диye. А то эмиэ бачча элбэх 200 киһи биирдэ уочараттаатаҕына Ох буоллаҕа. Дьэ биһи организация бэйэтэ ник туохтаан биэрэр бартын. Условиятын оҥорон биэрэр. Условиятын оҥорон биэрэр, быраастар аҕалан биэрэр. Кэл просто кэлэҥҥин булана записываешься диэби курдук. Туохха мин Васильева бу бачча чааска кэлэбин, мин эһи кэнниттэн очераттыыбын диин, бэйэн искинэн. Онно хаанын аналиһын, иигин аналиһын, тугун бартын чэ, кардиаҕын, хараххын, тиискин, кулгааххын диэн бартын көрдөрөҕүн. Эти сен продукция ыраас уонна хаачыстыбалаах буоларыгар мин санаабар то мантан ордук көрө иликпин мин. Бу бастакы холобур дии саныыбыт. Биһи бары тыаҕа баар, дэриэбинэҕэ баар, нэһилиэккэ баар маслозаводтарбыт иһин барыта манныкка тиэрбит буоллар. Уонна сүрүнэ оннукка тиийиэххэ сөп. Мин көрө иликпин миэхэ туох курдук. Маннык буолуохтаах да буоллаҕа дии диэн. Ол оннук манныктар бааллара булуо, ыраастар бааллара булуо, онто тохтор эмиэ холобура. Маны көрөҥҥүт кыратык хайаан тардынан биэрэн үчүгэй баайы продукцияны оҥорон дьоҥҥо сибиэһэй ыраас туох диэхтээх буолла дии. Холобура үүт наһаа буорту булар дии. Үүт олох кыра да бактериятын кыра да аһытыыттан олох аһайан киирэн барар сразу. Ол иһин ити түөр туох баҕа наада дии. Контрол улахан баҕайы. наада. Туохтуур диэн бааллар дии били үүт сойутар туох Ону малокомплектный пуннарга эмиэ обязательном порядке били туохтуруохтаах дии үүт биир температурный режимҥэ турарын курдук. Ол эмиэ учуоттаныахтаах. Холобур, бартын атылаһыллан, ыллан туруллуохтаах буолла. Онтон сууйуллар хайыыр сууйуута эгин туга элбэх баайа диэн тигет эми иһит сууйуута таан ити массыына иһин үүттэр кэллилэр ол эмиэ сууйуллалар бэйэ барыта хайаан даҕаны Оннук. тугунан щелочнан да тугунан да биле олох ыпраас буолар дылы сыала иччэ элбэх үүтү аһатан биэрдин Идээн буолар ночоот буолар ночоот буолар ночоот буолар Марын Валентина Илларионовна кэпсэттибит күнү төрдүн сэттэ сыл үлээтин диэтэ да бу олоҕун тухары үлэлээтэҕэ дии оннук үлэһиттэр элбэхтэр да Олус элбэхтэр сүүс кэриҥэ буолара буолуо аҥара диэн аҥара буолар 15 сүүрбэ 25 отучча сыл баһаам дии баһаамнар бу олохторун тухары да диэххэ буолла дии олохторун хаама эдэр үлэһитэр О, миитин эдэр эмиэ бааллар өссө бааллар дии. Собот самое главное тутааҕа диэн дьон дьоннуун наһаа сыаналыыр үлэһиттэрин. Үлэһиттэри. Ол иһин итинтэн эмиэ көрүллүү бизнеһи. Бу бизнес төһө сайдары, онно төһө өр үлэлиир били туох диэн туох эрэ диэн аатынар этир. Утечка кадров диэн да. Аха. Ол төһө устойчивый диэн. Вообще устойчивый кадрдар төһө өр үлэлииллэри, ол аата бу тэрилтэ үлэһиттэри сыһыаннара, уонна кини оҥорор бородууксуйата үчүгэйин эмиэ сыаналыыллар диэн. Онтон оттон билиҥҥи кэмҥэ булаанна туохтаан аҕай эрэбит, кадрдарга наһаа наадыйабыт. Хөп, дии лабораториябытын көрдүгүт, лабораннарга наадыйабыт. Лабораннар эдэр байалар. Аха, лабораннарга наадыйабыт, механиктарга наадыйабыт, энергетиктарга наадыйабыт. Производство диэн туох эрэ буолбатах, туох эрэ үлэтэ буолбатах буоллаҕа дии. Итиннэ хас биирдии профессия бөҕөтө баар. Олор бухгалтердар да наадалар. Билиҥҥи олоххо диэбиккэ дылы наһаа бары блогер буолуохтарын баҕараллар. Стадия статистика да. Мин хотонноох блогербин эсэс төлөлүү Наһаа блогер буолуохтарын баҕараллар, бары айтишник буолуохтарын баҕараллар. А на самом-то деле да, тутаах үлэһиттэр. Техническое образование лаах үлэһиттэр наадалар. Билин вакансиялар бааллар? Вакансиялар слесардар иҥден наадалар. Бааллар. Вакансиялар бааллар. Иһдьэ үлэ условиятын көрдүбүт. Баҕар кэлэҥҥит суруйтараңҥыт үлэҕэ киирэххитин сөп буолуо. Мэх бэйэҥҥэ аһыаххытын сөп буолуо. Уонна спортзалга дьарыктаныаххытын сөп буолуо. Спортзалга дьарыктанаҕат, доруобуйаҕытын көрүнэҕит, босхо да диэн буолар бу. Мана мана аһылыктара маннааҕы бородууктан эмиэ элбэх асылар бу да. Үүт тугунан. Барта бэйэбит киниттэн. Барта бэйэ киниттэн дии. Наһаа үчүгэй дии. Билигин бу маҕаһыыннарга киирэбит уонна холобура бу эһэ туох оҥорбут этим маана кэпсээбитим дии. Бу барыһыаннарынан оҥорон холобура кэлии продукция уонна бу үүт эрэ киэнэр да эбит уопсай оҥорбуккутту. Төһө бырыһыан буолар диэн? Бырыһыана кэлии туохтар диэ конкуреннарбыт диэбит курдук биһи холобура 32 бырыһыан туохтаан олоробут ылан олоробут республика үрдүнэн. Уоннааҕыта бырыһыан, холобур сүүс бырыһыантан 32 эрэ ылан олорор буоллахпытына, уоннааҕыта конкуреннар кэлии кэннэрэ аха. Сырошевскай 10 бырыһыан ылан олорор, уонна аҥарын туох фермерское подворье. Ылан олорор дии. Биһи бу бэйэбит бородууксуйабыт 32 бырыһыан, бу уопсай биир маҕаһыынлаха да, биир орто маҕаһыынлабыт, онно 32 бырыһыан молочный дождик, 10 барыһан ол Серашевский, уонна аата барыта фермерский подворье, үүт бородууксуйата. Ну, сүүрбэ биэс бырыһыан Серашевскай, э, ой, туох этэй, фермерскай. Уонна ол большая кружкаларбыт, диэннэрбит, ночтарбыт онно бааллар дии. Уонна сө ол үүт эрэ бодах буолла дии, үүт бородууксуйата буолла Үүт продукцията. Туорактара, йогурттара, туохтара барыта баар аха. Аха. Ол онтон то биһиги бэйэбит кимнэр бэтиэхпит наада буоллаҕа дии. Элбэтэн элбэтиэххэ наада. Элбэтиэххэ наада. Ол суотугар өттө арын эппитин курдук эмиэ биһи атылааччылар оҥорбуохпут дьону. Ол элбэтээһин. Хас хас биирдии бөһүөлэккэ туох элбиэн наада буоллаа дии. Ынах тутар ынахтаах. Те вообще мен маннык өйдөөтүм. Молочный дождик объем тиийбэт. Үүт тиийбэт. Ол үүтү эмиэ биһиги биэрэхпитин сөп. Оннук. Кыһалламмыт биһиги сүөһү тутаммыт, хотоннортон үүттэрбитин биһи атылыахпытын сөп. Закупочный сыната хасытай? 2023 сылга 33 соккубай этэ. Онто билин төрдүн. Билин төрдүн соккубай. Ол аата 65 субсидия, уонна бөһөх 5 соккубай. Ханна даҕаны дук маарын эмиэ эппитин курдук. Ханна да ахтыллыбат, э ахтыллы, ханна даҕаны уһуох закупочный сыаналаах үүт туттарыахха сөп. Объем элбээтэҕинэ бородууксуйа элбиэҕэ, бородууксуйа элбээтэҕинэ биһи атылаһыахтаахпыт, ол атыластахпытына ол хаччыбыт эргийэн барыта кэлэн сайдыыга, республика иһэ сайдыыга кулар буоллаҕа дии. Барыта доруобай аһылык оттон онтон барыта тулуктаах бастаан. Бастаан хас биирдии киһи тыынар тыыннаах харамай барыта айаҕыттан тулуктаах. Ол иһин доруобай аһааммыт, сөпкө токкуйдааммыт барыта биир ситимнээх. Мин эмиэ оҕолорбор холобур будущее поколение диэххэ да доруобай аһыахтаахтар, натуральнай иһиэхтээхтэр дии саныыбын. Сөп, барыгытыр улахан махтал. Бүгүн үчүгэй баай экскурсия буолла. Үчүгэй баай молочный дождик иһиттэн көрдүбүт. Ханна эрэ быдан бэйэм чугастык саныыр буоллум. Молочный дождик итти иһиттэн таһаттан көрөн буоллаҕа дии. Эмиэ киһини кытта билсэҕин бытта. Тас көрүҥүттэн иһин бартын билэн киирэн бакым, онтон иһин таһын бартын настроениетын өйдөөн, характерын өйдөөн, хайдах оҥоллорун көрдөххүнэ, биирдэ быдан сөбүлүүр буоллаҕа дии. Оннук курдук бүгүн сөбүлээтим. Аа, онтон өссө даҕаны кэлэн бу араас үллэргит сезонный үлэргит бааллар дии. Оннук аха. Хан өссө туох үлэ Оттон маай ыйтан биһиэхэ сырны сыахпыт аһаллар. Аха. Ону. Оны кэлэн устуохпут, уонна сыр хайдах оҥоһулларын, онно буоллаҕына биһи туохтан саҕалыахпыт устарбытын, баҕарахтан дуу, экоферматтан дуу, хайдах ынахтарын ыабыттан, маннык биир лиитэрэни көрөн бараммыт, ол биир лиитэрэбит кэлэн манна ханна сыр, хайдах сыр буолбутун устуохпут, уонна ону амсайан көрүөхпүт. Оннук. Хөп, махтал барыгытыр, кэлэн иһэр, кэлэн иһэр бутах ааспыт Аасыт. Биһи бу саҥа дьылын ерсө олоробут, эрээри биһи көрөгүтүр уже саҥа дьыл ааста, барыгытын Саҥа дьылынан, саҥа дьылынан. Үүммүт 2025 сылын эҕэрдэлиибит. Бу сыл өссө тыа хаһаайыстыбатыгар олох күүстээх продуктар оҥороххайын.